Diolch yn Dduw. Diolch yn Dduw Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ti, gofyn i ti drwy gyrhau wrthym, ac i ddod i'n plith. Trwy gyrhau bendithio, ni'n gweddio bydd y cyfan yn dwy'n clod i ddenw di. Ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r Emrif 255 o arglwydd dyro awel a honno'n awel gref i godi fysbryd egwan o'r ddeiar hyd y nef. 255 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd 'na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrgweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Tachwedd 17, yr ail ar 15 o Dachwedd. Hoedfa nesaf, pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad gwn i ganu tra'r ein heistedd Emrif 45. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw. Emrif 45. Oh
darlleniad epistol Paul at y Galatiaid. Galatiaid y benod gyntaf, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Paul, apostol, nid o ddynion, na thrwy ddyn, eithir trwy Iesu Grist, a Dyw Dad, yr hwn a'i cyfododd efo feirw, a'r brodyr oll yr rhai sydd gyda mi, at Eglwysi Galatia, gras fyddo i chwi a heddwch oddi wrth Dduw Dad a'n harglwydd Iesu Grist, yr hwn a'i rhoddes y hun dros ein pechodau, fel yn gwaredau ni oddi wrth y byd drwg presennol, yn ôl y wyllus Dyw a'n tad ni, i'r hwn y byddo gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Y mae'n rhyfedd gennyf eich symud mor fuan oddi wrth yr hwn a'ch galwodd i ras Crist at efengil arall. Yr honid yw arall, ond bod rhai yn eich trallodi chwi ac yn chwennych da troi efengil Crist. Eithir pe byddai ni neu angel o'r nef efengil i chwi amgen na'r hyn a fengelasom i chwi bydded anathema. Megis yr rhag ddywedasom, felly rydw i fyr awr hon drachefn yn dywedyd os efengyla neb i chwi amgen ar hyn a dderbyniasoch bydded anathema. Canis yr awr hon a'i peri credu dynion yr wyf yn tai Dyw, neu adwy fi yn ceisio rhyngu bod dynion, canis per hyngwn fod dynion eto ni byddwn was i Grist. Eithir yr ydwyf yn hysbysu chwi frodyr, am yr efengil a bregethwyd geni fi, nad yw hi ddynol. Canis nid gan ddyn y derbyniais i hi, nac ymdysgwyd, eithir trwy ddatguddiad Iesu Grist. Byddai bendith Dyw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn gallu dod yn gwybod am y grandawiad sydd gennym, fod yna groeso i ni, dy fod yn nawr, yn gwrando, yn gweld, yn clywed ni, ac yr wyt ti wedi addo ateb gweddiad y blant, yr rhai sydd yn unol yn ôl dy wyllus di. Ac felly o Dduw i ni'n cyflwyno yr oedfa yma i ti ac yn gweddio ar i ti drigyrhau wrthym unwaith eto ar i ni teimlo dy bresenoldeb y bydde ti yn tywallt ysbryd arno. I ni yn gofyn am hyn fwy nag unrhyw beth arall, i ni cael teimlo dy agosatrwydd, i teimlo dy bresenoldeb, i fod yn ymwybodol oedd nerth, i'n helpu ni yn ein gwendid, y byddwn ni yn daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. I ni'n mor ymwybodol o'n gwendid, i'n gwendid corfforol, meddyliol, ysbrydol, o Dduw. Ym mhob ffordd i ni'n cydnabod ac yn cyffesu ein tuedd i grwydro, ac hyd yn oed yn dy di, i ni'n dieddol o grwydro, i'n meddyliau'n hwydd iawn, yn gallu meddwl am bethau eraill, ond nid yn dy geisio dy wyneb di. Ac felly o Dduw madde ni am hyn. Madde ni bod ni'n gadael mor hwydd i'r un drwg, i'n temptio ni, ei fod yn gallu dod ac mewn eiliad yma i'n gallu gwyrdroi yr ffordd yma i'n meddyliau yn ystyried y bethau di, ac wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni ddarllen air, wrth i ni wrando ar cyhoeddiad yr efengil. Mor sydyn y mae rhywbeth yn gallu dod ar ein traws, ac yna i ni wedi gwastraffu amser hir yn meddwl am y pethau hynny. O Dduw, madde ni am hyn, i ni yn gweddio i ti cadw'r un drwg i ffwrdd, a pob peth sydd yn gallu tynnu ffwrdd o dy addoli di. Helpa ni yn ein gwendid felly, i dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd, a rho'r nerth sydd yn angen rheidiol. I ni yn gweddio Dduw y bydd ysbryd ar waith yma yn ein plith. I ni'n gweddio Dduw ar ei ti gyffwrdd a phob un ohonom ni yn unol anghenion arbennig o Dduw. Mae pob un yn dod yma gyda pryderon gwahanol, cyflwr yr enaid o Dduw o amryw un mor wahanol i'r llall. O Dduw i ni yn gweddio ar ei ti ddod ac i weithio yn yr rhai sydd yn bell oddi wrth y ti. Gweddio bydd wedi gweithio yn yr rhai sydd yn blant i ti, ond ei cariad wedi pylu rhywfaint. Ni'n gweddio Dduw ar ei ti i weithio yn yr rhai sydd yn dymuno dy geisio di ac i rhodio yn agos i lwybrau di. Ni'n gweddio Dduw byddi di yma yn agosau at bob un ohonom ni. Ni'n gofyn i ti fendithio'n hoedfa, y sil yn ei gyfanrwydd, bob oedfa o Dduw yma, ac hefyd ar hyd a lled ein gwlad ni, bydd gyda dy blant. Ni'n gofyn i ti ddod a chalonogi dy blant. O Dduw, i ni yn byw mewn dyddiau blin, dyddiau tywyll, ac eto i ni yn gwybod mae un gair oedd enau di, yna mae cenedl
yn gallu cael ei thrawsnewid. Felly o Dduw, ni'n gofyn i ti rhoi dy gair hwnnw, gweddior i ti i roi'r gorchymyn, a byddi di yn gweithio unwaith eto yn y wlad hon, a byddwn ni yn cael clywed am y ffordd yr wyt ti wedi dwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Felly o Dduw, bendithio'n hamser yma nawr, tir lawr i'n plith. Nertha ni yn y cyfan y byddwn ni'n ei wneud, ac mae ti fydd yn cael yr holl fawl a'r clod. Bendithia ni nawr, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni gael ni am i'r rhif 465, 465. Pereryn wyf mewn anial dir yn crwydro yma a thraw. 465, gyda ni sefyll i'w chanu. Amen.
Fe dawyn testyn o Galatiaid y benod gyntaf ac adnod 11. Galatiaid 1, adnod 11. Eithir yr ydw yn hysbysu i chwi, frodyr, am yr efengil a bregethwyd gen I fi nad yw hi ddynol. Nawr, mi roedd y Galatiaid yn ymddwyn fel pe na byddent wedi clywed am y pethau y sonia Paul amdano. Bron iawn allwch chi ddweud roedd angen iddo sillafu y gwirionedd allan iddynt, eithir yr ydwyf yn hysbysu I chwi frodyr. Mae'n rhaid I fi esbonio I chi. Mae'n rhaid I mi egluro I chi yn syml yr hyn sydd yn wir am yr efengil. A rheswm am hyn, ac mi'n siŵr mi fydden nhw wedi bod yn ymwybodol o'r hyn yr oedd Paul yn ei bregethu, ond yr oedden nhw'n ymddwyn fel pe na byddant yn deall dim. Yr oeddent yn barod wedi ei dylanwadu gan Gai a Thrawon, ac roeddent wedi rhoi gwrandawiad ac wedi rhoi amser, wedi rhoi clust efallai. Does dim I gwaith nag oes I chi yn ymwybodol o hyn pan yma na falle rhywun sydd yn bihafio yn ymddwyn yn ddrwg ac yn amlwg felly, ac I chi'n gweld rhywun yn rhoi amser iddynt ac yn rhoi clust. Nawr, nid bod na ddrygioni yn hynny bob tro, ond I chi'n gweld pan mae'r rhain yn dylanwadu ar eraill, ac I chi'n pryderu pan mae'r rhywun yn rhoi clust I rhywun, ac yn rhoi amser iddyn nhw. Ac nid yn yr ystyr gorau y gair, nid mwyn ceisio ei darbwyllo o'i ffyrdd, ond yn gwrando, wel, efallai bod ganddo chi bwynt. Efallai bod na le gyda chi ddweud y pethau hyn, ac mae'r gwrandawiad hynny yn adlewyrchiad o gyflwr y galon, siŵr o fod. Mae yn rhyw fath o wrandawiad yn rhoi clust gan bod na gydymdeimlad gyda chi tuag at eu safbwynt nhw. Ac mae hynny wastad yn rheswm I bryderu pan I chi'n gweld pobl yn rhoi y fath glist I pwy bynnag yw ym mha bynnag cyd-destun o fywyd, pan I chi'n gwybod, mae yna ddrwg yn mynd I ddod o hyn, yma nhw wedi dechrau rhoi amser i'r math yma o'r syniadau. Ac yr oedd rhain, y Galatiaid wedi rhoi ei clust tuag atynt ac yn gwrando arnynt, yn rhoi amser iddynt, yn rhai oedd yn sefyll yn erbyn y gwir efengil. I ni'n gweld yn y 6 adnod, mae yn rhyfedd gennyf eich symud mor fuan oddi wrth yr hwn a'ch galwodd I ras Crist at efengil arall. Yr hon nid yw arall, ond bod rhai yn eich tryllodi chwi ac yn chwennych datroi efengil Crist. Dyn nhw ddim eisiau gwneud lles, drwg maen nhw eisiau gwneud, ac eich chi wedi gwrando ar nhw. Eich chi wedi rhoi clust iddyn nhw. Eich chi wedi smalio bod chi'n fod yn raslon, bod yn drigarog, bod yn llawn cariad. Ond beth eich chi wedi gwneud? Chi wedi rhoi clust i'r rhai sydd yn erbyn yr efengil. Adnod 8, eithir pe byddai I ni neu I angel o'r nef efengylu I chwi amgen ar hyn a efengylasom I chwi bydded anathema. Megis yr hagddywedasom. Felly yr ydwyf yr awr hon dra chefn yn dywedyd. Os efengyla neb I chwi amgen ar hyn y ddarbeniasoch, bydded anathema. Wel, mae'n rhoi yn blwmp ac yn blaen. Mae'n pwysleisio'r pwysigrwydd I ddeall yr efengil ac I sefyll dros y gwirionedd, ac os na rai yn dod ac yn pregethu efengil arall, wel, bydded anathema. Dydyn ni ddim eisiau rhoi clust i'r rheini. Dyna beth I ni'n dweud sil ar ôl sil. Dyna beth sydd yn anodd, ond mae ond yw wedi bod yn anodd dros y canrifoedd. Dyma beth roedd Paul yn ei wynebu. Mi fydda'r rhai oedd yn gwyr droi'r efengil yn sowndio fel yr efengil. Mi fydda'n nhw'n ymddangos fel petai nhw'n bobl dda. A dyna beth sydd wedi digwydd dros y canrifoedd, a dyna yw hanes, a dyna yw natur yr eglwys, a dyna yw swyddogaeth y gweision yr arglwydd I rybuddio ac I bregethu ac I bledio ac I ddweud o'r bobl am y peryglon yma, ac hyn mae Satan wastad wedi wneud. Y peryg mwyaf yw nid crefyddau eraill y byd, mae hwnna'n beryg, ond mae crefyddau eraill y byd yn ddigon amlwg yn wahanol.
Mae rhaid I ni weddio yn erbyn y fath bethau wrth gwrs. Mae rhaid I ni fod ar flaenau traed I fod yn barod I ateb am rheini. Ond nid rheina yw'r broblem. Y broblem fwyaf, tybion ni, yw'r hyn I ni weld yn yr eglwys Efengylaidd. Yr rhai sydd yn ohoni eu bod nhw yn Gristnogion, yr rhai sydd yn pregethu yr Efengyl I bwynt. Ond maen nhw wedi tynnu siwr o fod yr canolbwynt allan. Maen nhw wedi tynnu'r peth sydd fwyaf pwysig. Ac mae'r elfen ysbrydol hynny wedi diflannu. Mae e wedi mynd fel bron pob crefydd arall. Ac felly mae yna beryg, ond mae'n edrych mor debyg. Mi fyddech chi'n gallu mynd I sawl lle, ac oherwydd bod chi'n clywed y geirfa sydd yn debyg i'r geirfa I ni'n gyfarwydd ag mi fyddech chi yn cael eich temtio I feddwl, wel, mae'r rhain yn pregethu'r un peth hynny, a tu fas i'r adeilad, mae'n dweud Efengylaidd, ond yna I chi'n edrych ar y ffrwyth. Ac unwaith eto, neithiwr, oeddwn ni'n mynd dros y benod yna gan JC Ryle ar fydolrwydd. Ac dyna I chi un o'r profion gorau gallwch chi gael I weld ble rydych chi'n sefyll. Ac dyna un prawf arbennig i'w roed os ych chi yn chwilio am eglwys I feddwl beth yw I safbwynt nhw am fydolrwydd. Ac yna fe fyddwch chi'n gallu gweld, wel, dwy'r ffrwyth yma ddim I weld yn yr eglwys ymhlith y bobl yma nhw yn gwythio'r byd ac yn caniatáu'r pethau yma yn dweud yr un geiriau ni, ond dyma yw'r un broblem ag yr oedd yn y blynyddoedd a fi, a dyma roedd Paul yn ei wynebu. Ond mae Paul am ddangos mai diwerth yw pregethu unrhyw beth arall. Os pregethwch chi Efengyl, ac nad yw hi yn mynd I fod yn canolbwyntio ar y groes ac yna ar ddiwioldeb a sancteiddrwydd, yna nid yw hi'n Efengyl gwerth ei phregethu. Gwastraff amser yw hi, ac mae'n ein fwy o niwed nac unrhyw beth arall. Felly mae Paul am ddangos mai diwerth yw pregethu unrhyw beth arall. Mae'n dweud yn diwe, yr hon, adnod 8, eithaf pe byddai un ei angel o'r nef efengylu chwi amgen ar hyn a efengylasom I chwi bydded anathema. Megis yr rhag ddywydasom felly ar y dwyfer awr o'n drachefn yn dywedyd, os efengyla neb I chwi amgen na'r hyn a dderbyniasoch bydded anathema. Mae'r rhaid iddo fod yn ysgrythurol. Mae'r rhaid iddo fod yn gris ganolog, y groes yn ganolbwynt, ac o gygyniad I hyn bod gwaith yr ysbryd yn peri fod dywioldeb a sancteiddrwydd, ac os nad yw hi, yna nid yw hi'n werth pregethu. Mae'r Efengyl mae Paul yn ei phregethu yw'r unig Efengyl sydd werth ei phregethu. Ond I chi hefyd yn gweld y cydbwysedd arbennig yma, ac falle dim llawer sydd yn gallu cael y cydbwysedd yma, dyma beth I ni'n dymuno, yw cael datganiad pendant yn erbyn gau a thrawiaeth, fel I ni wedi weld, ond yna, fel yn adnod 11, eithir yr ydwyf yn hysbysu I chwi frodyr. Mae'n cyfeirio atynt fel brodyr, mae'n ceisio bod mor garedig ac sydd modd I fod, yn bosibl I fod, mae'n dyner yn ei ymdriniaeth yn gadarn, ac mae'n dyheu y byddant yn ymateb yn gywir, yn ysbrydol ac yn ostryngedig. Dyna'r gobeith I fe. Dyna'r gobeith I chi'n dyheu wrth sôn am gau a thrawiaeth ac I gweld y peryglon yma sy'n dod ac lle mae pobl wedi camddeall yr Efengyl. I chi'n dymuno iddynt weld ac yn pledio nhw fel brodyr efallai ar y cychwyn. Ond tristwch yn aml I chi'n gweld y caledwch yma yn dod I fewn. Wel, yr oedd na broblemau yn y dyddiau hynny. Wel, hoffwn ni'n gyntaf y prynhawn yma. Ceisio delio gyda'r broblem I ni'n ei weld ni'n hoes ni ac yr oedd yn adeg yr oedd Paul yn pregethu ac edrych ar ymdrechion dynol. Ac yna yr Efengyl dwyfol sydd i'w gael yn yr ysgrythyr ac yna'r Crist datguddiedig. Wel, yn gyntaf, ymdrechion dynol. Eithir yr ydwyf yn hysbysu chwi frodyr am yr Efengyl a bregethwyd gen I fi nad yw hi ddynol. Nawr mae Paul am ddangos mai arbennig oedd ei Efengyl. Mae nid Efengyl cyffredin ydoedd a nid mater o farn oedd yr Efengyl. Llawer heddi yn defnyddio hyn I wfftio safbwynt I ffwrdd, ond dyw ni'n clywed lot rhy aml, wel, eich barn chi yw hyn. Chi'n clywed gan y byd, chi'n clywed o fewn yr eglwys, hyd yn oed o fewn yr eglwys Efengylydd, pan maen nhw'n ceisio cyfiawnhau bydolrwydd, maen nhw'n dweud, wel, mater o farn yw hwnna.
Mater o farn yw'ch safbwynt chi ar yr Efengil. Ac wrth ddweud mater o farn yw, beth maen nhw'n dweud, maen nhw'n wfftio'ch safbwynt chi ffwrdd. Dyn nhw ddim eisiau dderbyn ac felly falle i trial bod mor garedig a maen nhw'n gallu, maen nhw'n dweud, wel, dy farn di yw hynny, ond mae gen i farn wahanol. A trwy ddweud mae mater o farn yw'r cyfan, credant gall bawb ddilyn pa bynnag lwybr y dymunant dyna, siwr o fod y maen nhw'n ei olygu. Ac os dymunwn ni gredu rhywbeth, dyna ein hawl ni, maen nhw'n siwr o fod yn dweud. Yna be mae cymdeithas yn dweud, os i chi am ddilyn rhyw lwybr, os i chi eisiau credu rhywbeth, dyna'ch hawliau dynol chi, fe gewch chi gredu beth fynwch chi, cyn belled nad ydych chi yn ymyrryd yn ein bywydau ni. Dychmygwch y dryswch a'r penbleth sydd wedi ei achosi oherwydd y fath feddylfryd. Does pobl ddim yn gwybod pa le i droi. Faint o safbwyntiau gwahanol sydd yna yn y byd? Dwi ddim yn gwybod, dwi ddim wedi darllen unrhyw ystadegau. Faint o gredoau sydd yn y byd? Faint o grefyddau sydd yn y byd? Ac o fewn y crefyddau, faint o safbwyntiau gwahanol sydd o fewn y crefyddau hynny? Ac yna, pan i chi mynd i'r hyn yma, i'r ffydd Gristnogol yn cael ei galw, yr rhai yn yr ystyr eang o'r gair, faint o safbwyntiau gwahanol sydd fyna, a faint o safbwyntiau gwahanol sydd yn yr rhai sydd yn honni bod yn efengylydd, mae'n peri dryswch. Mi fydd yn yr rhai ac yn enwedig yr ifanc wrth dyfu fyny, maen nhw'n siŵr o fod yn dweud, wel, mae yna gyfaint o safbwyntiau gwahanol, sut ydych chi'n gwybod mae chi sy'n iawn? Sut ydych chi'n gwybod mae chi sy'n iawn? Falle bod nhw'n iawn. Falle bod y crefyddau eraill yn iawn, ond falle bod yr eglwys Gatholig yn iawn. Falle bod y rai Protestannaidd yn iawn. Falle bod yna'r eglwysi efengyloedd eraill yma sydd yn chwarae o gwmpas gyda'r byd. Falle bod nhw'n iawn. O, mae yna gymaint o safbwyntiau, cymaint o bobl sy'n ceisio cyrraedd Duw. Ond nid yw'n wir, mae dyn yn ymwybodol o'r angen i addoli a'r bod yna fod dwyfol. Ac felly mae yna rhywbeth yn ni gyd sydd yn gwybod, yn datgan yn ein hyneidiau ni bod yna Dduw. Ac felly o'r natur, mae yna bobl yn mynd i geisio Duw, a mae yna safbwyntiau gwahanol yn mynd i fod. Ond y broblem sydd gyda chi o fewn hynny, mae yna lawer yna sydd yn rhedeg i ffwrdd ac am foddi'r ymwybyddiaeth yma ac yn ei wthio allan o gyrraedd ac yn defnyddio'r safbwynt yma. Safbwynt chi yw ac maen nhw'n gwythio, roi'r cyhyddiad yn dweud, wel, gewch chi gredu beth fynnwch chi, ond dwi'n mynd i redeg i ffwrdd o hynny a dwi'n mynd i godi fy nwylo i fyny a dweud cadwch draw. Ac yma nhw'n boddi bywydau gyda llawer o adloniant wahanol ac yn cadw eu bywydau'n brysur. Creu gymaint o sŵn a phrysurdeb yn ei bywydau, fel nad oes modd ystyried y materion yma. Bod nhw'n gwybod yn yr is-ymwybod bod yna fod dwyfol, bod yna Dduw, bod yna tragwyddoldeb, ond dydyn nhw ddim eisiau gwybod. Ond mae yna rhai sydd yn ceisio, a dyma'r elfen grefyddol. Ond y broblem sydd gyda ni yw hyn, mae'r rhai sydd yn ceisio ar lefel ddynol. Ac y mae yr ymdrechion dyn i gyrraedd y dwyfol. O rhai yn rhedeg i ffwrdd o bob gwybodaeth ac yn pwysleisio teimladau, felly rhai sydd yn grefyddol, ond dyn nhw ddim eisiau gwybodaeth, dyn nhw ddim eisiau gwybod beth chi'n credu. Mae'r rhain yn wahanol i'r byd sydd yn dweud dwi ddim eisiau credu bod na Dduw ac maen nhw'n anwybyddu'r ffaith. Mae'r rhain yn dweud dwi'n credu bod na Dduw, ond mae siwr fod sawl ffordd i gyrraedd y Duw yma ac mae'r hyn dwi'n ei deimlo sydd yn bwysig, rhyw brofiadau ysbrydol felly. Ac felly dwi'n mynd i cyrraedd Duw, felly dwi ddim yn bwysig be dwi'n ei gredu, ac felly mae'r adeilad yn chwarae rhan bwysig iawn. Mi fydden nhw'n dod mewn i'r oedfa ac yn belled bod nhw'n teimlo'n hapus yma ac yn gysurus a bod y gerddoriaeth yn ddigon pleserus ydyn nhw, a falle arogleo neu beth bynnag yw bydden nhw'n dweud, wel, fe ges i fydd o fyna ac felly dwi'n teimlo'n agosach at Duw. Sut fath o grefydd yw hwnna? Dwi ddim yn gwybod. Ond yna mae gyda chi math arall o berson sy'n ceisio, mae'r rhain yn pwysleisio'r angen am wybodaeth ac am resymeg ac am ddealltwriaeth ac yma nhw'n trio gweithio'r peth allan ac yma nhw'n dweud mae yn bwysig i bwynt be chi'n credu ac yna maen nhw'n dod â'i safbwyntiau nhw, ond dydyn nhw ddim yn ei ddalen gryf iawn ac yn gadarn iawn. Maen nhw'n dweud dwi'n credu mai dyma beth yw ond wrth gwrs falle fy mod i'n anghywir, falle bod chi'n iawn, falle bod ni'n anghywir, pwy o wyr, ac felly maen nhw'n gariadus iawn. Mae'r pobl yma'n ymddangos yn llawn cariad, yn llawn gras.
Mae'n peri dryswch, sa'n gwybod os ydyn peri gymaint o dryswch i chi ag oedd ei fi, yn enwedig wrth dyfu fyny, a'r holl safbwyntiau gwahanol yma. Ac yna mi fyddwch chi'n dweud, sut ydych chi'n gwybod bod chi'n iawn? Sut ydych chi'n gwybod bod chi'n iawn? Mae yna gymaint o safbwyntiau. Ac ych chi wedi dod ar draws gymaint o bobl gwahanol. 1 Corinthiaid 1:21. Cynnes oherwydd yn oethineb Duw, nad adnabu'r byd trwy ddoethineb mo Dduw. Ac eto maen nhw'n trio darganfod Duw trwy ddoethineb, ond dyn nhw ddim yn gallu, dwi ddim yn bosib. Mae yna filiynau wedi ceisio dod o hyd i Dduw. A dyma'r broblem. A dyma sydd yn peri dryswch efallai rhai fan hyn. Rhai ohonoch chi sydd ddim eto wedi gwneud proffes, ac efallai bod chi'n dweud, ond sut i chi'n gwybod mai chi sy'n iawn? Achos dwi wedi cwrdd â lot o bobl neis, ac maen nhw'n bobl llawn cariad, ac maen nhw'n credu pethau gwahanol. A dyn nhw ddim mor styfnig â chi. Dyn nhw ddim mor gadarn â chi. I chi wastad yn dweud mai dyma'r ffordd. A dwi ddim yn licio chi, achos chi'n dweud y tramser. Dwi ddim yn licio'ch pregeth chi, dwi'n licio'ch llais chi. Dwi wedi cael na llawer o waith. Mae riechel, chi'n codi'ch llais chi riechel, a dwi eisiau rhyw neges bach dawel cysurus, a dwi ddim yn licio bod mor bendant. Sut i chi'n gwybod bod chi'n iawn, i chi'n dweud? Miliynau o bobl yn dweud hyn. A mae yna filiynau o bobl, mwyafrif o bobl y byd, mwyafrif o bobl. Mae mwyafrif o'r byd yn fy marn ni yn grefyddol tybiwn ni. Falle bod ni'n gweld yng Nghymru, ond yn gweddill y byd, y mae pobl o natur yn grefyddol. Ond y broblem yw hyn, y mae nhw yn grefyddol ac yn ceisio Duw trwy ymdrechion dynol. Ymdrechion gellir ei deall, gellir ei gweld, gellir ei dirnad, gellir ei gliro. Os ych chi'n gallu egluro fe, os ych chi'n gallu disgrifio fe, os ych chi'n gallu rhoi dy lawr ar bapur a dweud dyma beth yw fy nghrefydd i, yna maen nhw'n hapus ag e. Fe glywod ni'n dod fe, chydig o wythnosau, chydig o ddyddiau nôl, parchedig Dafydd Morris yn pregethu. A fe ddwedodd am ryw wlad pell, ac os oedd yr gymdeithas na gymuned yna yn gwynebu rhyw broblem, rhyw argyfwng yna, fe fyddan nhw'n aberthu rhyw anifel yn dod. So chi'n cofio fe'n dweud hynny. Ac os oedd e'n broblem bach, roedden nhw'n aberthu rhyw giw fach. Un bach. Ac yn ei laddau, ac yn ei aberthu fe i'w diw nhw. A croesi bysedd. Gobeithio fod hwnna'n mynd i fod yn ddigon. Trwy aberthu'r cyw, efallai y bydd Duw yn maddau ac yn helpu ni ac yn peri fydd bywyd yn well ym yn chydig o ddyddiau. Ac falle bod y problemau wedi digwydd oherwydd bod Duw ddim yn fodlon i beth bynnag. Ac yna, os oedd problem fwy yn ei gwynebu nhw, mi fydden nhw'n lladd y nifel fwy o faint. Ac yna, os oedd yna broblem fawr, mi fydden nhw'n aberthu y nifel fel buwch, efallai. Ac mi fydden nhw'n lladd y fiwch, ac yna'n gobeithio bydd Duw yn fodlon ac yn gwenu arnyn nhw, ac fydd eu bywyd yn well. Pam fydden nhw'n neud y fath beth? Mi fydden nhw'n gwybod am yr rheidrwydd i blesio Duw. Maen nhw'n grefyddol. Falle ticio bocs oedd e. Maen nhw wedi cael ei dysgu. Os plesio ni Dduw, trwy aberthu'r fiwch, fydd popeth yn well. Ac o leia fyddai'n teimlo'n well. Achos fyddai'n meddwl bod rhywbeth wedi cael ei wneud. Dwi wedi gallu wneud rhywbeth. Ac felly wrth i'r fiwch cael ei ladd, wrth i'r ciw cael ei ladd, neu beth bynnag, mi fyddai'n teimlo'n well. Dwi wedi wneud rhywbeth. Dwi wedi wneud e. Ac yn teimlo'n well am y tro. A dyma yw sail cryfyddau'r byd. Dyn yn ymdrechu darganfod Duw ac yn bodloni hi'n dwi wedi gwneud hyn ac felly dwi'n teimlo chydig yn well am gyfnod. Dwi'n para'n hir iawn. Fe fyddai'n dechrau poeni eto mewn ychydig. Mae rhai wrth geisio a methu. Maen nhw'n gorfod lleddfu rhywfaint ar y boen ar eu cydwybod. Ac felly mae rhain yn dod i fyny at amcaniaethau, rheolau falle yn eu cryfyddau nhw, yn gwneud iddy'n deimlo'n well. Ac felly dyna yw crefydd, a dyna yw Cristnogaeth i lawer, yw cyfres o reolau, yr hyn na ddylid ei wneud. Dyna beth sy'n ddiddorol, y benod o'n i'n edrych yn ddiweddar ar fedolrwydd. Yn rhwydd iawn gallech chi ddweud na ddylid y Cristion wneud hyn a'r llall, ond nid dyna yw Cristnogaeth. Ond ni ddylid y Cristion wneud ambell i beth. Ac hefyd, fe ddylai'r Cristion gwneud rhywbeth arall a gwneud llawer o bethau, ond nid dyna yw Cristnogaeth, ond dyna'r lefel y mae rhai wedi ystyried Cristnogaeth. Maen nhw'n meddwl, gan fod Cristion yn disgwyliedig bod Cristion fod i fyw mewn rhyw fath o ffordd, ac maen nhw'n gwneud Cristnogaeth yn rhyw gyfres o reolau, yr hyn y dylid i'w wneud a'r hyn na ddylid i'w wneud. Efallai fel mynd ar pererindod. Os ai ar bererindod yn ystod fy mywyd, unwaith o leia, ticio'r bocs dwi wedi bod ar bererindod, dwi wedi wneud e.
Efallai disgwyl i'r gweddio yn y grefydd, pa bynnag grefydd yw yn ffydd Cristnogol. Falle bod rhai ohonoch chi meddwl, os weddia i cyn mynd i gysgu bob nos, yna fe fyddai'n iawn i fynd i'r nefoedd, neu o leia dwi'n gobeithio fyddai'n iawn. Croesi bysedd, fydd popeth yn iawn. Os na i wneud weddi fach syml. Ni'n gwybod mae yna rhai crefyddau'n pwysleisio'r angen am wisg arbennig, neu rheolau na ddylid i'w wneud, ac felly gweddol hawdd yw gallu ymdopi a chyflawni'r rhain. I ddweud y gwir, gallwch chi bigo unrhyw grefydd, a tybio ni fydda'n bosib i unrhyw un ohono ni i fod yn gallu cael ein galw'n aelod o'r gred honno, achos mae'n rhywbeth gellir i'w wneud. Ac os yn benderfynol yn eich cred, yna fe fyddwch chi yn gallu cyflawni'r disgwyliadau. Roedd yr Iddewon wedi dilyn traddodiadau trwy eu bywydau nhw o'u crefydd nhw, yn dilyn rheolau, dilyn defodau, pethau gallant ei wneud, ond nid ydym ni yma yng Nghymru yn arbenigwyr ar wneud Gristnogaeth yn gyfres o reolau. Ond nid dyna beth sydd wedi dinistrio'r eglwys, dyna beth sydd wedi digwydd, a maen nhw wedi dod troi i bregethu efengyl arall. Pryd digwyddodd e? Wel, ni wastad i cael y broblem yma, ond tybio ni pryd oedd y diwygiad diwetha 1954, siwr o fod erbyn y 30au, 40au, roedd pethau'n dechrau dirywio, i ni'n gwybod fi oedd na fendydd bach yma yng Nghymru yn y 50au yn do, ond eto roedd y diriwiad dal yn digwydd, i ni'n gweld sut yr oedd yr eglwys wedi troi ffwrdd o'r ffydd efengyledd, wedi troi ffwrdd o'r efengyl, ac nawr yn dechrau pregethu gweithredoedd da, mynychu capel, bod yn garedig i cymdogion ac yn troi cefn ac yn erlyd yr rhai oedd yn pregethu'r efengyl ac yn taflu nhw allan o'i capelu nhw ac yn dweud, ni ddim eisiau chi y bobl efengylaidd yma, ni ddim eisiau chi sy'n pregethu ail enedigedd ac yn cysau y fath beth, a dyna beth i ni wedi weld dros y blynyddoedd, i ni wedi llwyddo yn ein gwlad ni gwneud Cristnogaeth yn gyfres o reolau. Yr hyn gellir ei wneud, ewch i'r capel, os ych chi'n mynychu'r capel, trwy gydol eich bywyd, yna i chi'n iawn ger bron Duw. Erbyn nawr, tybio ni bod nhw'n dweud, os ym rhaid i chi fynd i'r capel. Nawr, byddwn ni'n meddwl bod y capelwyr yn dweud, os dewch chi dolyg pasg, a byddwn ni'n tybio hyd yn oed erbyn hyn, peidiwch â phoeni am dolyg chwaith na pasg, cyn bellai bod chi'n credu mewn Duw. Be maen nhw'n mynd i ddweud am y rhai sydd ddim yn credu mewn Duw? Dwi ddim yn gwybod. Be sydd yn mynd i ddigwydd rhai sydd ddim yn credu mewn Duw? Dyma yw ei hefengil nhw. Mae mor anelwig. Mae mor bell o'r gwirionedd. Ac eto i gyd mae nhw gyfres o bethau gellir ei ticio. Dwi'n gwneud hyn. Dwi wedi bod i'r capel. Dwi wedi canu'r emynau. Dwi wedi dweud fy ngweddiau bob nos. Dwi wedi gwneud fy ngorau. Ac yna fi Duw yn fodlon a fi gobeithio. Dwi wedi helpu eraill. Ac yna fe gai fy nediad i'r nef. Ond hyd yn oed ar lefel efengylaidd. Fe gred rhai, a dwi wedi clywed hyn yn ddiweddar hefyd, cyn belled eich bod chi wedi gwneud proffes. Os newch chi gyffesu a'ch gwefus, achos mae'n adnod yn yr ysgrythyr sydd yn crybwyll, ond dyn nhw'n wedi deall yr adnod yna, dyn nhw'n tynnu fallen o gyd-destun. Os cyffeswch chi a'ch gwefus eich bod chi'n blentyn i Dduw, yna mae popeth yn iawn. Dwi ddim yn gallu deall o ble mae'r fath athrawiaeth yn dod. Gall unrhyw un cyffesu gyda'i gennau, a ddim i olygu fe, neu wedi cael ei twyllo. Mae angen mwy na hynny, mae eisiau gwybod sut fath o proffes yw e. Nid yw proffes yn ei hun yn ddigon da. Mae rhai'n meddwl, os gwneudbwyd proffes, pryn 2 ac yn 4 mlwydd oed, nawr dwi'n credu y gall Duw achub unrhyw bryd mae yn dymuno achub. Ond mae rhai yn dweud, wel fe nes i weddio yn 2 ac yn 4, yna mi rwyt ti'n Gristion. Sut fedrwn nhw dweud y fath beth? Ond maen nhw wedi gwneud Cristnogaeth yn dweud, dyma'r weddi, os wyt ti wedi gweddio hwn ac o ti'n teimlo'n gyffyrddus am y peth, ac o ti wir eisiau credu'r peth yma, yna ticker box, ti wedi wneud e, tirdi'r capel, tirdi'r pobl ifanc, tirdi'r ysgol Sul, a fydd popeth yn iawn. Mi rwyt ti'n Gristion, dyna be maen nhw'n dweud wrthyn nhw. Os oes ganddoch chi dystiolaeth i'w hadrodd, yna'n iawn, fi'n cofio blynyddoedd yn ôl yn clywed un tystiolaeth. Barodd hanner awr, ac oedd y 25 munud cyntaf yn llawn o hanes bywyd y person yma am ei orffennol e. A chymod fel o'n i'n teimlo ar ôl iddo orffen, o'na biti bod ti wedi dod yn Gristion. O ti'n cael lot o hwyl pan oedd ti'n ifanc. Poblogaidd iawn. Pawb yn hoffi ti. Ac oedd e fel bethau yn difaru bod i dod yn Gristion.
Oedd e bron iawn yn edrych ar fy mywyd i, edrych ar yr holl blwyddiant, ac roedd o'n i'n lwyddiannus, ac o'n i'n glyfar, ac roedd gen i lawer o gariadon, ac roedd gen i gar mawr moethus, ac yna fe ddes i'n Cristion. Ac roedd e'n canolbwyntio ar ei orffennol e, ac roedd e yna'n cyhoeddi dystiolaeth e, a doeddwn i ddim yn siŵr am yr munudau olaf o dystiolaeth, a oedd e wedi deall. Ond fe gafodd e safle i roed y dystiolaeth. Dwi ddim yn credu dylai fe erioed wedi cael roed i dystiolaeth e. Dim o'r hyn dwedodd e. Doedd e ddim yr hyn bydde Paul yn ei bregethu. Ond y broblem yw, gan ei fod e wedi gwneud proffes, mae pobl yn credu popeth yn iawn. Dyw e ddim yn iawn. Ond dyna'r broblem, cyn belled bod ni'n gallu ticio'r bocs, dwi wedi penderfynu credu, dwi wedi dewis Iesu Grist, ond dyna beth ni'n clywed heddi, dwi wedi gwneud penderfyniad, dwi wedi addo rhoi fy mywyd i Grist. Ac felly, os ydw i wedi rhoi fy mywyd i Grist, yna dwi dod o'n Gristion. Ac yna, fe all unrhyw un dweud bod nhw'n rhoi i bywyd i Iesu Grist. Ond dyw e ddim yn golygu bod nhw'n Gristnogion. Mae rhai yn meddwl, os ydw i'n dod i'r cwrgweddi, os ydw i'n helpu fel dwi wedi gwneud sawl gwaith, wedi bod ar gwahanol ymgyrchoedd ac yn rhoi tractiau allan mewn meysydd gwahanol yn y byd Cymreig, ac i chi roi tractiau allan, ac o'n i'n meddwl fy mod i'n Gristion, dwi wedi rhoi sawl tract allan heb gredu o gwbl. Wedi twyllo fy hun. Sawl haf. Wedi bod yn rhan o efengylu ac eto i gyd heb gredu fy hunan. Heb ddeall fy hunan. Wel, dyna i chi tragedy. Ond eto gyd oedd yn ticio bocs. Dwi wedi bod am wythnos yn tystiolaethu. Dwi wedi bod yn pledgio dy bobl i ddod i'r cwrdd. Ticio bocs arall. Popeth yn iawn. Mae'r rhaid fy mod i'n efengyled. Mae'r rhaid fy mod i. Dyma, edrychwch pwy ydw i. Edrychwch beth dwi wedi gwneud. Dwi'n mynd i'r cwrdd ei gyd. Mae'r rhaid fy mod i'n Gristion. Ond dyw hwnna ddim gwahanol i unrhyw grefydd arall yn y byd. Mae'r union yr un peth ag unrhyw grefydd. Yr unig gwahaniaeth yw y gwahanol adeilad a'r llyfr, y Beibl sydd wahanol i grefydd eraill, ac efallai'n gwisg ni wahanol, a'r emynau ni wahanol, ond yr un yw'r egwyddor, dwi'n ticio bocs, dwi wedi neud e, dwi wedi bod i'r capel, dwi wedi canu'r emynau, dwi'n dweud fy mod i'n Gristion, ac yna popeth yn iawn. Nid eich penderfyniad chi yw dod yn Gristion. Nid eich proffes chi yw e. Nid chi yn dweud eich bod chi'n rhoi eich bywyd i Grist. Bod modd egluro'r cyfan ar lefel dynol. Dyna falle yw'r prawf. Pe ydych chi'n gwrando'r tystiolaeth rhywun, ac os modd iddyn nhw egluro fe yn ddynol, ac egluro mai dyma beth benderfynon nhw, yna mae'n rhaid i ni edrych ar nhw fel y digred. Mae'n rhaid, dyna'r peth fwyaf caredig gallwch chi ei wneud. Does dim i creulon am hynny, does dim byd diffyg gras na diffyg cariad. Mae edrych ar rhywun fel rhywun sydd heb gredu, siwr o fod yw'r peth mwyaf caredig gallwch chi wneud iddyn nhw. Achos mae tynged eu henaid tragwyddol yn y fantol. Ac felly, os yw eich proffes ar sail lefel ddynol, a chi yn y canol, chi sydd yn gwneud y dewisiadau, chi benderfynodd, chi wnaeth y proffes, chi oedd y cyfan, yna mae yna le i gwestiynu a'r efengyl Beiblaidd sydd gennych. Felly gai ofyn i chi, a ydych chi yn blentyn i Dduw, a ydych chi yn Gristion, ydych chi wedi cael y profiad yma? Wel, ar sail beth? A ydyw ar sail ymdrech ddynol. Dyna'r broblem gyda crefyddau'r byd, ond dyna'r broblem yn y byd Cristnogol, a dyna'r broblem yn y byd efengylaidd hefyd. A yw yn broffes ddynol. Wel, yn ail, yr efengyl dwyfol yma, eithir yr ydwyf yn hysbysu i chwi frodyr, am yr efengyl a bregethwyd gen i fi, nad yw hi ddynol. Dyw e ddim yn ddynol. A mae'n cyhoeddi'n eglur, dyw'r efengyl ddim yn ddynol. Dyw e ddim o ddyn. Nid ymgais dyn i gyrraedd Duw i'w Cristnogaeth. Ni'n gwybod oherwydd y cwymp, oherwydd pechod, mae dyn yn ddall, a nid yw dyn yn gallu dirnad y gwir dim mwy. Ac roedd na amser pan roedd Adda ac Efa yn mwynhau cymdeithas â Duw, ond collwyd hyn, nid oedd dyn yn gallu deall dim byd ysbrydol o'r eiliad honno pan fe nath Adda ac Efa bechu fe torwyd
y cysylltiad na, y gymdeithas, y gymundeb yna rhwng dyn a Duw. Ac nawr y mae dyn yn ddall, dyw e ddim yn deall dim byd ysbrydol. Mae'r ysgrythyr yn datgan hyn o'r dechrau hyd y diwedd. Dyma sydd wrth wraidd ein problem, i ni'n farw yn ysbrydol. Ac os oes gobeith i fod, rhaid oedd i Dduw ymyrryd. Dyma'r broblem. Dyma lle mae'r broblem yn y byd crefyddol. Does dim dealltwriaeth o'r cwymp. Fe fi na rai ddim yn credu yn y cwymp. Dyn nhw ddim yn credu mewn pechod gwreiddiol. Ac os ych chi'n credu hynny, does dim gobeith ych chi'n mynd i ddeall dim byd. Mae rhaid dechrau dy hynny. Mae'n rhaid chi ddeall rhywbeth sydd yn wir ohonoch chi, eich bod chi'n ddall ac yn farw ac i chi ymhell o Dduw. A dyma'r broblem fan hyn. Rhaid oedd i Dduw i ymyrryd. Os oes rhywun yn farw, does dim i chi gallu wneud. Dyna fe, maen nhw'n farw. Does dim modd helpu'r person hwnnw bellach ac yn ysbrydol. Os yn farw, does dim byd gallwch chi ei wneud. Rhaid mae gwaith o ddifri yw hi. Mae'r cyfan allan yn cyrraedd ni. Felly pa bynnag faint y dadleuwch yn erbyn hyn, dyma sydd yn wir. Yn ôl gair Duw, ni allwn ni gyrraedd Duw. Mae yna gagendwar enfawr rhyngom ni a Duw. Ni allwn ei gyrraedd. I chi gallu dychmygu dwy glogwyn enfawr. Y Grand Canyon, dwi erioed wedi bod yna, dwi wedi clywed llawer amdano fe. Mae gen i rhyw tap o ganeuon cerddoriaeth y Grand Canyon, a dwi'n paratoi'n aml da hwnna yn y cefndir. A mae'r clawr yn dangos llun o'r Grand Canyon. A mae yna rhyw sŵn afon bach yn mynd lawr, a rhyw adar bach yn canu, a mae rhyw gerddoriaeth bach sydd yn neud i chi ymlacio mewn hyfryd. Ond chi'n gweld y llun. A mae'n anferthol. I chi wedi gweld lluniau, os chi wedi bod yna, falle chi'n gwybod yn union beth mae e fel. Ond dychmygwch chi ddwy glogwyn. A dychmygwch ffolineb rhyw ddyn yn dod i fyny at ymyl y glogwyn, yn dweud ei fod yn mynd i neidio o un ochr o'r glogwyn i'r llall. Ond y broblem yw, nid o fan hyn i fyna yw, a byddwn ni ddim yn mentro hynny, ond mae'r rhai yn, a nid o fan hyn at fyna, at y balcony. Nid rhywbeth felly, a byddwn ni ddim yn mentro hynny, a dwi'n gwybod faint o bobl byddwn wneud na yn un erth i hunan chwaith. Ond i chi'n sôn, falle milltir o bellter efallai rhwng y clogwyni. A dychmygwch dyn, mae'n amhosibl, dychmygwch dyn yn dweud, dwi'n mynd i neidio o fan hyn i fyna heb unrhyw declyn i helpu. Dyna chi ffwl? Byddwch chi'n meddwl, dwi'n ddim gobeith gen ti. Fedri di ddim neidio o fyna i fyna heb unrhyw help. Mae ymdrechu'r fath beth yn amhosibl. Mae yn ffolineb llwyr. Yn gallu'r dweud nad yw dyn yn gallu gwneud hyn yn ysbrydol chwaith. Ond y broblem yw hyn, mae yna gagendwar anferth, mae fel clwgwyni, ond mae'n fwy na filltir. Mae yna filiynau o filltiroedd, mae yna dragwyddoldeb rhwng ni yn ystyr termau amser. Mae yna bellter rhwng ni a Duw, ac does dim modd i ddyn i gyrraedd Duw. Doedd ddim yn bosib, mae'n amhosibl, ac mae'r dyn yn ffwl, a dyma'r broblem. A dyma yw'r anhawster, dyw dyn ddim yn gweld y pellter, ddim yn gallu gweld y glogwyn fan draw. Mae'n meddwl bod Duw draw fyna, mae wedi creu rhyw Dduw yn ei feddwl ei hun, yn meddwl, fe fedra i gyrraedd Duw trwy fynd i'r capel, fe fedra i gyrraedd Duw trwy bod yn neis i fy nghymdogion ni, fe fedra i gyrraedd Duw trwy dysgu'r adnodau, fe fedra i gyrraedd Duw trwy dysgu'r ymynau, trwy bod yn garedig, trwy peidio gwneud hyn a'r llall. Os na i'r pethau hynny, yna mae'n credu fe fydd popeth yn iawn. Ond dyw e ddim yn gallu cyrraedd Duw. Ond mae'n meddwl, mae'r un mor ffôl a'r dyn yn y Grand Canyon sy'n dweud neidio un ochr i'r llall. Dyw e ddim yn bosib. Ond mae dyn mor ddall, a mae'n ceisio cyrraedd Duw dydd ar ôl dydd. Unig gobaith y dyn yn yr achos yma yw i Dduw ddatguddio ei hun i ddyn, i Dduw i ymestyn allan ei fraich a cyrraedd at dyn. Dydy dyn ddim yn gallu cyrraedd at Dduw, dwi'n yn bosib. Mae'n amhosibl. Mae'r pellter yn rhy fawr. Mae'n amhosibl i ddyn i gyrraedd Duw a chyrraedd safonau Duw. Rhaid i Dduw agor llygaid yr enaid mwyn i ddyn i weld ei angen yn gyntaf. Dyna'r broses cyntaf. Mae angen iddo agor ein llygaid i ni weld, mor amhosibl yw e. A pan mae hynny'n digwydd, mae'n brofiad erchill i'r unigolyn. Pan mae'n o'r diwedd yn sylweddoli, mae fy holl ymdrechion yn ddiwerth. Pan i chi'n gweld, dwi wedi bod yn trio neidio lawr fyna i gyrraedd Duw. Ac o'r Duw wedi gweld, fedra i ddim. Ac mae'n teimlo'n ffwl, mae'n teimlo'n pam nes i feddwl, pa obes sydd i fi, sut fedra i cyrraedd Duw?
Ond ni fydd yn gweld difrifoldeb y broblem heb waith dwyfol, heb i Dduw ymyrryd. Ni fydd dyn yn gwybod sut i ddatrys y broblem heb help o ddifri. Mae Paul yn dweud yn ddigon clir, nid yw hi ddynol. Dyw'r Efengil ddim yn ddynol. Mae hi o Dduw. Mae Duw wedi datguddio ei hun mewn amryw ffyrdd o'n Rhufeiniad 1, adnod 20, canys ei anweledig bethau ef creadigaeth y byd wrth ei ystyried yn y pethau a wnaed a welir yn amlwg, sef ei dragwyddol allu ef a'i ddiwdod, a sylwch ar hwn, hyd onyd ydynt yn ddi-esgus. Mae'r byd yn ddi-esgus ydyn ar un lefel, bob bore wrth weld trafeddodau'r greadigaeth. Yma nhw'n ddi-esgus, ond ni'n gwybod hefyd bod Duw wedi datguddio hun trwy raglenniaethau, trwy reoli'r byd a hanes y byd. Mae yna gymaint i'w ryfeddu yn y tymhorau, yn y bydysawd, yn yr hanes i ni'n darllen, i ni'n gweld ôl llaw Duw yn y cyfan. Mae'r rhain yn datgan bod yna Dduw ac yn datguddio am ei berson e. Ond mae pechod yn dallu dyn. Mae'r pellter rhyngom ni a Duw. Dydyn ni ddim yn gallu weld e, ond beth i ni'n gweld fan hyn yw fod Duw wedi datguddio ei hun mewn modd achubol, nid yn unig yn gyffredinol, ond mae e wedi datguddio ei hun mewn modd arbennig, personol, achubol. Dyma sydd yn gwahaniaethu'r Efengil o grefyddau'r byd. Pam i ni yn dweud, pam efallai bod yna rai yma heddi, siŵr o fod tybiwn ni, fod yna lawer yma yn dweud, sut ydych chi'n gwybod bod chi'n iawn? Sut ych chi'n gallu mentro dweud bod chi'n iawn, bod yna capeli eraill yn anghywir? Sut ych chi'n gallu dweud bod yr hyn i chi'n bregethu'n wir a bod y crefyddau eraill yn anghywir? Wel, ni'n gallu dweud hyn ar sail yr ysgrythyr. Nid dyn sydd yn ymdrechu ddarganfod Duw, ond Duw sydd yn datguddio ei hun i ddyn. Ac pan y mae Duw yn datguddio ei hun i ddyn, yna i chi'n gwybod mai dyma yw'r gwir. Mae'n rhywbeth yn wahanol i unrhyw brofiad arall chi wedi cael ac sydd yn dyrchafu'r ffydd Efengilaidd uwch ben pob un arall. Mae Duw yn datguddio ei hun i ni. Gwna hyn trwy broffwyd i ni'n gwybod hynny trwy'r apostolion Paul ei hun wedi alw gan Gris i ni'n gwybod yn yr ystyr arbennig hyn am galwad Paul ac i ni'n gweld yma yn y darn yma yn y benod gyntaf. Ac mae Duw yn datguddio hun trwy Gris, trwy ei wirthiau, trwy athrawieithau. Mae e'n gwneud e trwy fab yr arglwydd Iesu Grist, mae wedi datguddio hun trwy Grist a trwy fywyd. Ac mae Duw wedi trefnu cynseiliad y byd, y drindod wedi bod wrthi yn trefnu ffordd iachawdwriaeth, a cyn i ni cael ein geni, cyn i'r byd gael ei greu, fe drefnodd e y byddai hyn yn digwydd, y byddai'n datguddio hun. Gai ofyn ydych chi'n gallu deall y pethau hyn? Mae'r pethau yn ddwys, maen nhw'n ddwfn, maen nhw'n pethau mawr i'w hystyried. Ond chi'n gwybod beth, pan mae'r wyrth yn digwydd, pan mae'r ysbryd yn dod ac yn datguddio i'r enaid, pan mae Duw yn agor ein llygaid i weld ein hangen, pan mae Duw yn agor ein llygaid i weld ryfeddodau'r Efengil, mae yn gwneud rhywbeth arbennig yn y ffordd i ni'n gweld pethau. I ni'n gweld rhaid i'r pethau hyn fod. Does dim byd arall yn gwneud synwyr i ni'n gweld yr holl synwyr. Mae fel jigsaw, mae popeth yn dod at ei gilydd. Yn bethau mawr, yn pethau sydd y tu hwnt i'n deall i ar un lefel, i ni nawr yn ei ddeall e, ei fod yn pethau mawrion, i ni ddim yn ddeall yn llawn, ond i ni'n gallu gweld, ni'n gallu ymddiried, bod Duw wedi ymestyn allan i fraich a chibol at ddyn yn yr Efengil. Ydych chi'n gallu egluro hyn? Wrth gwrs, dydyn ni ddim yn gallu egluro'r pethau hyn yn llawn. Maen nhw tu hwnt i ni, ond mae'r ysgrythyr yn llawn o hyn o'r dechrau i'r diwedd. Chi'n bod yn Genesis 3 adnod 15, gelyniaeth hefyd o sodaf rhyngof ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau, ac efe a sigad y ben di a thithau a sigi sawdlef. Dim amser nawr i fynd trwy hynny gyd, ond beth i ni'n darllen fyna yw'r Efengil. I ni'n gweld yno Duw yn trefnu fod ei fab yn mynd i ddod i farw ar y groes i gymryd ein cosb ni, yn anfon ei fab i gyflawni'r ddeddf yn ein lle ni. I ni'n sylwi i Crist sydd yn gwneud popeth, sy'n cyflawni gofynion y ddeddf, sydd yn cymryd y gosb. Mae o Dduw yw'r cyfan. Dyma pam mae Paul yn dweud, na, Duw hi ddynol, Duw ein Hefengil ni ddim yn ddynol. Mae e wedi drefnu cyn seiliad y byd, mae wedi cael ei drefnu yn rhagwyddoldeb, mae Duw wedi anfon ei fab, fe nath e ddod i ddelio am pechod, fe gymerodd ein cosb ni, mae wedi cyflawni'r ddeddf, mae wedi gwneud y cyfan, mae ffydd Gristnogol yn dod o ddifri.
nid yw hi ddynol. Ond eto gyd, efallai byddwch chi dal i ddweud, ond sut ych chi'n gwybod bod hyn yn wir, bod yn iawn? Sut ych chi'n gallu dweud eich bod chi'n iawn? Wel, yn olaf ac yn sydyn, Crys datgyddiedig, adnod 12, cynnes nid gan ddyn y derbyniais i hun ac ymdysgwyd eithir trwy ddatgyddiad Iesu Grist. Oedd ni'n gweld mae gwaith oddi fri, oedd yr hyn digwyddodd y mywyd Paul. Darllenwch i hanes troedigaeth Paul ei alwad i'r weinidogaeth hefyd, i ni'n gweld mae'r cyfan yn oriwch naturiol, galwyd i'r weinidogaeth mewn modd rhyfeddol yn dofe, ond ni'n gallu gweld yma hefyd ei holl wybodaeth crefyddol, yr holl draddodiadau Iddewig y bu yn rhan ohonynt. Os oedd unrhyw un yn mynd i ddeall ac mynd i ennill ei ffordd i'r nefoedd trwy ei sel, trwy ei grefydd, yna Paul oedd hwnnw. Os oedd ticio bocsys oedd y ffordd i'r nefoedd, os mae crefydd ddynol oedd hi, trwy pethau gallwch chi ei wneud, a beth i chi a'ch magwraeth a'r pethau hynny, yna Paul oedd y mwyaf. Na i ddarllen yr adnodau yma, Philippiaid 3 adnod 4 ymlaen. Dyma be mae Paul yn ei ddweud, a dyma beth sydd yn wir ohono fe. Gai ofyn os ydych chi'n gallu dod yn agos i hwn? Ac bod gennyf achos i ymddiried yn y cnawd, os yw neb arall yn tybied y gall ymddiried yn y cnawd, mae fi yn fwy. Be mae'n dweud? Os yw crefydd rhywun yn mynd i fod yn ddynol, yna mae gen i fwy o reswm i ymfalchio yn hynny na neb. Wedi enweidi arnaf yr 8fed dydd. O genedl Israel, o lwyth Benjamin yn Hebrewr o'r Hebreaid. Yn ôl y ddeddf yn Phariseaid. Yn ôl sel yn erlyd yr eglwys. Yn ôl cyfiawnder sydd yn y ddeddf yn ddiar gyhoedd. Eithir y pethau oedd elw i mi, a rhai hynny a gyfrifais i yn golled mwyn Crist. Dyna chi ddisgrifiad y mae'n dweud, dwi'n cyfri nhw'n golled i fagwraeth ei genedl ei draddodiadau fe, ei ddysgeidiaeth ei athrawiaeth cyfan a gafodd yr oedd yn anhygol. Os oedd unrhyw un yn gallu mynd i'r nefoedd ar sail crefydd ddynol, yna fe. Adnod 8, yn ddiamau yr wyf hefyd yn cyfrif pob peth yn golled oherwydd ardderchwgrwydd gwybodaeth Crist Iesu farglwydd, mwyn yr hwn colledwyd ym mhob peth, ac yr wyf yn ei cyfrif yn dom fel yn y llwyf Grist, ac yn ceir yn ddoef, heb fy nghyfiawnder fy hun, yr hwn sydd o'r gyfraith, ond yr hwn sydd trwy ffydd Crist, sef y cyfiawnder sydd o Dduw trwy ffydd. O rhaid oedd i Paul cael y wybodaeth ardderchog yma, yr achubol wybodaeth yma, y dwyfol wybodaeth yma. O ble daw oedd i fri, o'r nefoedd, dyna ble yn dod. Doedd ddim yn eisiau'r crefydd ddynol yma dim mwy. Mor werthfawr i'w addysg. Gwybodaeth am yr Efengil. Am hanes Gaerdydd. Mae hwnna'n werthfawr, ond mae mor werthfawr. Mae ysgol Sul yn werthfawr. Mae dysgu'r adnodau yn werthfawr. Mor dda yw gwybod yr atebion i gwestiynau am y Beibl, mae hynny yn werthfawr. Eich bod wedi mynychu capel trwy eich bywyd, nid dyna'r pethau sydd yn achub. Crist sydd yn achub. Ac sydd yn datguddio ei hun i chi. Nid yn unig fod wedi datguddio ei hun yn gyffredinol, ond yr hyn ni'n sôn amdano fan hyn, yw'r rhaid iddo fe ddod a datguddio ei hun i chi. A mae e'n gallu dod yn bersonol i chi, falle yn eich cartref, rhai yn cael wrth fynd lawr y stryd, rhai yn cael yn y capel tra'n eistedd yn gwrando ar bregeth, efallai rhai yn gwneud mewn rhyw sefyllfa arall, rhai efallai wedi cael y profiad yma, efallai mewn llefydd pechadurus a brwnt, ac yn teimlo'r euogrwydd, ac yn ancofio'r Efengil, ac yn pwyso'r Grist. Mae'n gallu digwydd unrhyw le, ond yr hyn sydd yn bwysig yw Duw yn ymestyn allan ei fraich at nhw, ac yna yma nhw'n ymestyn ei braich at o ef. Fe sydd yn gwneud y gwaith, fe sydd yn gwneud y cyfan. Be ddigwyddodd yn hanes Paul? Actau 22 adnod 6 a 7. Eithir digwyddodd am y fi yn myned ac yn nesau at Damascus ynghylch hanner dydd yn ddi-symwth i fawr o leini o'r nef ddisgleirio am hamgylch a mi asyrthiais ar y ddeiar ac a glywais lais yn dywedyd wrthyf, Saul, Saul, paham yr wyt yn fy erlyd i. O, be ddigwyddodd fyna? Fe nath Duw ddod lawr ac fe nath gyffwrdd â Paul. Fe nath yr ysbryd dod. A yw'r ysbryd glân wedi dod ato chi, wedi goleo'ch enaid. Falle bod chi ddim wedi cael profiad fel hyn, bod yr holl le'n disgleirio. Dwna ddim o reidrwydd yn bwysig. Fe alle ddigwydd fel falle ddim. Dwna ddim naill llai fan hyn draw. Yr hyn sy'n bwysig. A yw'r ysbryd glân wedi dod.
Ac wedi'ch cyffwrdd chi, a wedi agor llygaid yr enaid i chi weld eich pechod, i weld eich angen. A yw'r ysbryd glân wedi dod a wedi goleuo'r lle, goleuo'r enaid. A yw wedi dod a dangos Iesu Grist i chi. A yw wedi dod ac arwen eich traed at y groes. A dyna yw'ch profiad chi. A yw hynny'n rhan o'ch tystiolaeth chi. Ydych chi gallu dweud yn eich tystiolaeth chi, fe ddath Duw, o rywle, dwi'n mynd deall beth, dwi'n mynd deall sut y gwyddoedd y pethau yma. Fe nes i gwrdd â rhywun ac roedd hwnna'n rhyfedd, ac yna nes i darllen hwn, ac roedd hwnna'n rhywbeth, doeddwn ni ddim yn ei ddisgwyl, ac yna fe deimles i'r argyhoeddiad o bechod, fe weles i fy mhechod, fe weles i fy nghyflwr i, a fe ddath hynny o'n unlle, fe na Duw dod ac ymyrryd yn fy mywyd i. Ac yna i chi ddweud, fe glywes i am Grist. Ac fe nath yr ysbryd ddod ac arwen eich llwybrau chi at y groes. Ac fe glywch chi, falle pregethwr oedd e, falle chi'n darllen yn ysgrythyr, falle yn gwrando ar dap o bregaeth neu be bynnag neu tystiolaeth, ac yna chi'n clywed am y groes, ac eich bod chi'n cael eich arwen yna, chi'n dweud dewch at y groes, ac ffeindio si fy hunan wrth droed y groes. Ydych chi'n gallu tystio ni? Matthew 16 a 17. Ar Iesu gan ateb a ddywedod wrtho, Gwyn dy fyd i Seimon mab Jona, canis nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad yr hwn sydd yn y nefoedd. Dyna beth sy'n digwydd, y mae'r Duw dad yn datguddio'r pethau yma i chi. Nid cig a gwaed yn nhw, nid eich magwraeth yw e, nid pwy i chi, nid beth chi wedi wneud. Y mae'r rhaid i Dduw ddatguddio ei hun, 1 Corinthiaid 12:3. Ac ni all neb ddywedyd yr arglwydd Iesu eithir trwy'r ysbryd glân. Ni allwch chi cyffesu fod yr arglwydd yn arglwydd ac yn waredwr i chi heb yr ysbryd glân. Os nad ydych yn gallu egluro'r hyn sydd yn digwydd. Chi'n gwybod, os ych chi'n ffeindio fe'n anodd i roed eich tystiolaeth i egluro fe, yna llawenhewch i bwynt. Os na fedrwch chi esbonio sut y gwelwch eich pechod a'ch gwacter, ond ei fod e wedi dod, falle rhywsut bod chi wedi weld bod gynt, yr oeddech chi'n meddwl bod chi'n iawn, ond yna fe welwch chi eich pechod, a chi ddim yn gallu esbonio bod chi ddim wedi cael rhywun yn dadlu'r pwynt gyda chi, a bod nhw wedi ennill y ddadl, a bod chi wedi deall e yn eich pen, mae'n nid felly oedd e, ond os ych chi wedi brofi fe, yna llawenhewch. A sut y deithoch at droed y groes, nad ydych chi'n gallu egluro sut y deithoch chi i bwyso ar un yn marw ar y groes. Ac efallai bod chi wedi ymdrechu am flynyddoedd i wella eich hun, ond yna rhywsut i chi glywed am yr Iesu'n marw ar y groes drosoch, ac i chi rhywsut dderbyn yr hodd o ffydd i ymddiried yno, ac o'r holl flynyddoedd o bryderu a trio gwella eich hunan, ond nawr i chi wedi derbyn yr hodd o ffydd ac mae'r baich di mynd a chi ddim yn gallu gliro fe, wel llawenhewch. Chi o pam mae'r rheswm gyda chi lawenhau gan nad yw'r efengyl sydd ganddo chi yn ddynol. Ei bod yn dod o ddifri. Ond eto, wrth ofyn y cwestiwn yma, mae e'n swnio'n rhyfedd a mae e fel petai yn gwneud yn ddynol eto, beth sydd angen i chi ei wneud? Os nad yw hi ddynol, yna mae'n rhyfedd i ddweud beth sydd angen i chi ei wneud. Ac i bwynt, does dim angen i chi wneud dim, ond eto i gyd yma yna orchymyn arnoch chi gredu ac i edifarhau o'ch pechod, ac o'ch ymdrechion i blesio Duw. Ac eto mae'n ddirgelwch yn diwedd. Ond eto dyna beth ni newydd dweud, yma'r efengyl yma nid yw hi ddynol. Ac felly mae yna ddirgelion yna. Ond eto gyd mae yna gyfrifoldeb gan ddyn. Ond yn y cyfrifoldeb i ni'n gwybod y mae Duw tu ôl y cyfan, achos ni fyddech chi yn gallu dod at droed y groes, oni bai yr ysbryd i'ch tywys chi yno. Ni fyddech chi'n gallu credu, oni bai yr ysbryd i roi ffydd i chi. Ni fyddech chi'n gallu edifarhau, oni bai yr ysbryd i ddangos eich pechod a peri i chi edifarhau. Ond mae'n rhaid i chi credu ac mae'n rhaid i chi edifarhau, felly beth sy'n rhaid i fi wneud? Dewch ato te! A plediwch ag agor llygaid fe enaid i fi weld fy angen am waredwr. Gofynnwch yn i chi'n gallu gweddio hynny, ac i chi'n gallu gweddio bydd Duw yn drigarog i chi. O, nertha fi yn fy ngwendid, ac yna wrth weddio, wrth bledio, y mae Duw yn ffyddlon i wair o'r rhai a ddaw ata fi, nisbwrio fe falle ddim, wrth gwrs na fi dde, achos fe sy'n eich tywys chi yn o'n y lle cyntaf. Felly beth sydd angen i chi wneud? Mae'n rhaid i chi dal ddod. Os i chi'n eistedd fyna'n dweud, sut i chi'n gwybod? Yna mae'ch cyflwr chi'n drychinebus. Chi dal yn eich pechod
a chi dal yn eich tywyllwch. Ac ein gweddi ni yw y bydd Duw yn drigarog wrthych chi ac bydd yr ysbryd yn agor eich llygaid i weld eich angen. Ond o rhai sydd yn ceisio ac efallai bod yr ysbryd wedi dechrau gweithio ac wedi dechrau dangos eich cyflwr chi. Yr hyn sydd rhaid i chi wneud, dewch at Grist a phwyswch yn llwyr ar waith Crist. Ac wrth ddod at Grist, fe fydd yn rhoi yr hodd o ffydd i chi. Efallai bod chi wedi trio credu gymaint o amser ac wedi methu credu, wedi trio gwella ac wedi methu gwella, ond chi wedi bod yn neud yn eich nerth eich hun, ond wrth ddod yn waglaw ac wrth ymddiried a phwyso ar waith Crist, y mae'r wyrth yn digwydd. Y mae'n rhoi yr hodd o ffydd i chi wrth ddod, y mae'n rhoi yr hodd i chi. A mae'n rhoi y gallu chi ymddiried. Ac wrth ddod, y mae'r baich yn syrthio. Ac yna beth sy'n digwydd, fe welir ffrwyth. Y ffrwyth sydd hefyd o ddifri. Y ffrwyth sydd o Dduw, ffrwythau edifeirwch, fe welir hyn yn eich bywyd chi, fe welir sancteiddrwydd, fe fydd prawf ohono i'w weld, ac felly byddwch chi'n ymateb i eiriau Paul trwy gydol i athrawiaethau amrywiol mi fyddwch chi'n ymateb ac yn dysgu ohonyn nhw. Nid fel rhain, yr oedd rhain wedi cael eu twyllo'n fuan. Roedden nhw wedi clywed am efengil arall. Chi'n mwyd efallai fi'n yr ai fan hyn. Mi fyddwch chi'n clywed efengil arall, efengil efengylaidd, sydd yn caniatáu'r byd, sydd yn caniatáu bydolrwydd, sydd yn caniatáu torri'r saboth, sydd yn caniatáu pob math o bethau ac yn defnyddio'r un geiriau, ond nid yw hi'n efengil. Ond os dewch chi at yr gwir efengil, fe welir ffrwyth. Gai ofyn, sut broffes sydd ganddoch chi? A ydych chi'n Gristion oherwydd gwaith o ddifri, neu ydych chi'n Gristion o ran eich dewis chi? Ydych chi'n gallu esbonio fe'n ddynol, neu ydych chi'n gallu dweud, wel, mae gen i drafferth i esbonio'r cyfan. Mae'n rhywbeth rhyfedd sydd wedi digwydd i mi. Ond un peth dwi'n gallu dweud, i Dduw i ddod a datguddio hun i mi, a'i fod wedi wneud y gwirth yma yn fy enaid i, ac nawr yr wyf yn eiddo i fe. Dyna pam i ni'n gallu dweud dyma'r gwir. Pam mae Duw yn datguddio, dyna pam y mae pobl yn pregethu ac yn dweud, dyma yw'r ffordd, yr unig ffordd. Does dim ffordd arall. Eithir, yr ydw i fy'n hysbysu chwifrodyr, am yr efengil a bregethwyd gen i fi, nad yw hi ddynol. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn gweddio, byd ysbryd ar waith. I ni'n gweddio bydde di yn peri, y bydd llygaid y neidiau rhai yn cael ei hagor hyd yn oed heddiw, ac y byddant yn dod a droed y groes, ac yn gweld yr un sydd wedi byw bywyd perffaith yn ei lle, ac wedi cymryd ei cosb yn ei lle hefyd. Te'r gweithio yn rymus yn ein plith, i ni'n gofyn hyn trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 303. Pam o pam bechadur cyndyn, pam y colli denau drud, mae dy grewr heddiw'n gofyn, pam yr ymgyndynu cyd. 3-3 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.